Akekho njengawe Nkosi. Ngiyakuthinta Thina akuphela amandla akuphela mandlo zimba Thetha ngo-keyboard player bathi kumbethetha kanti kuyafana nokungamtrain umntana apha ayifunda ibethe i-keyboard ukufunda kwakhe uyibetha kwakhe siyamthatha sizamfaka umoya simxelele uba bethela icawo yawo wena engakubhatali hayi uyazilibazisa simthatha baninzi abefundisa abafundisa abantwana babo babuze babanabo keyboard player bo athi ke abantwana banomoya ombi manje baze bazincome ngalonto leyo basawumthatha. Haleluya. Haleluya. Wathule umsosana abantu babe nebhesi apho nebhesi nje koshithini. Amen. So senje ikhona ibhesi nje. Haleluya. Haleluya. Ikhona ingoma ecule ngumsosana. Umsosana unengoma zakhe. Unengoma ecula ngumsosana ngepasika. Dadinwa apha emveni kweservice yasekuseni dadinwa ngeva nje abakwathi ndithi nakhoma ndiyolala angena bemotweni kanti ndivuka apha emotweni wangathi khona ilento etshoyo manje udumiso suku intshokamanje intshokamanje ugraduation bomntu khona ayikhona ithile pha ndavuka ifestile hayi mani kanetho pha ecaweni leto hayi ndiyaphuma ecaweni ncane zam nokulima bephansi umsoswana. Haleluya. Hayi ayishayile uNkulunkulu izandla manje. Unosisiyo lapha nomsoswana mthatha idolwana nathi hayi sukani madoda. Haleluya. Utheke umuntu utata sasikhonza naye kudala ngaphezulu sofazana manethu yabo ndihamba. Uthe umuntu utata sasikhonza naye apha kudala ba usigahla. Kudala. Kwakuphula mina naye lo tata. Ucenga nathi i-keyboard. Bomnuka naye zami. Sibeso utangayithethayo ukuthi manje ngibuyela lapha ku-YouTube. Ngithi abantu abacula kangaka leqhawe bavelephi? Uthi kaloku thina tata umonakalo sasilibandla lokugqibela welikabe ngabana abantu abaculayo. Uthi man ndifika ngathi kuthi iradio uvamela umsoswana. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Manibulise otata, ndibulise mama, ndibulise ulutsha nosanesikolo ngegama elihle likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngokwegama ndinguMasande wakwaMagadla, ikhaya liseMatatiyela. Ndiyintombi esindisiweyo, ndamthanda kakhulu Yesu. Izono zam zixolile Nkosi yam. Wafika uYesu empilweni yam wandihlukanisa nezono nehlabathi. Haleluya. Wathi utata uxingana xa ishumayela ekwi-crossover mantra wathi umuntu uyakwazi uhlukaniswa nesono kodwa angahlukani nehlabathi. Haleluya. Kodwa mna uYesu wandinceda wandihlukanisa nezono nehlabathi. Haleluya. Ke Nkosi yam ndiphila nje ndiphilela ukukholisa uYesu wandifelayo. Haleluya. Andiphilela ukukholisa abantu Nkosi yam kodwa ndiphilela ukukholisa yena uNkulunkulu wami. Amen. Ngoba Nkosi ndiyazi ba xa ndiphilela ukukholisa abantu ndizosindiswa xa ndisecaweni qha kodwa xa ndiphilela ukukholisa uKristu ndizosindiswa nasekhaya nasekuhlaleni Nkosi yami. Haleluya. Ngoba yena ukho
endaweni zonke ngamaxesha wonke. Haleluya. Andikwazi ukusindisa phambi kwabantu kuphela, kodwa Nkosi yami ndisindiswe kakhulu, ndiyazi insindiso kakhulu ndisekhaya. Haleluya. Amen. Bazoyingqina nasekhaya uba Masandi usindisiwe. Haleluya. Ndingaziwa apha ecaweni kuphela uba uMasandi intombazane esindisiweyo. Haleluya. Endingayithethi ngomlomo kuphela, kodwa ndibonakale nangezenzo uba ndiphilela uKristu. Haleluya. Umthandazo wami uba Nkosi ndincede ndibuphile ubungcwele. Haleluya. Sizocela ke sihlabelele siphinde emthandazweni. Amen.